a' dèanamh? Tha mise a' nighe na soithichean. Tha mi deiseil. Tapadh leat. Well, sin e ma-thà airson a' phrògraim seo. That's it for this programme. An ath thuras, next time, bidh mi ann an Arainn. I'll be in Aran. And I'll be taking a day off. Well, I live in hope. Until then, mar sin leibh an-dràsta. Bye for now. In this programme, we introduced you to Dè tha sibh a' dèanamh? Dè tha sibh a' dèanamh? A' ceannach pàipear. A' ceannach pàipear. A' càradh a' chàr. A' càradh a' chàr. A' coimhead air an television. A' coimhead air an television. A' glanadh an taighe. A' glanadh an taighe.